Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп пирӗн паянхи кӑларӑмра. 14 предприяти шалӑва вӑхӑтра тӳлемест. Парӑм 42 миллион тенке ҫитнӗ. Хӗл кунӗсенче ҫул ҫине тӑварлӑ шыв сапаҫҫӗ. Сӑр урлӑ хывнӑ кӗпер патне пыракан эстакада хута кайрӗ. Ултавҫӑсем банк карттисенчен укҫа вӑрламалли ҫӗнӗрен ҫӗнӗ мел тупаҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ ҫынсене 100 миллион тенкӗлӗх тӑкак кӳнӗ. Кашни ҫын ӗҫленӗшӗн лайӑх укҫа илес тет. Анчах та хӑш чухне ӗҫпе тивӗҫтерекенсем шалу тӳлемесӗр парӑма кӗрсе каяҫҫӗ. Ҫакӑн сӑлтавӗсене тата кивҫене тавӑрмалли майсене правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин ирттернӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра ӗҫ укҫи мӗнле тӳленине ҫирӗп сӑнаса тӑраҫҫӗ. Ӗҫлев патшалӑх инспекцийӗн ертӳҫи Алексей Метелкин пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре 42 миллион тенкӗлӗх парӑм укҫи. 14 предприяти шалу тӳлемелли йӗркене пӑснӑ. Ҫавна май хӑйсен ӗҫ укҫине 758 ҫын илеймен. Чӑваш автотранс предприятире ӗҫлекенсемпе халӗ те парӑм пур-ха. Ултҫӗре яхӑн ҫын ӗҫлесе илнӗ укҫа-тенкӗне илеймест. Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин палӑртнӑ тӑрӑх, ыйтӑва татса пама майсем пур. Пурлӑха сутнӑ укҫа-тенкӗ пухӑннӑ парӑма тӳлеме май парӗ тесе шантарчӗ вӑл. Ҫак тӗллеве кӑрлач уйӑхӗ вӗҫӗччен пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш бройлерӗ предприятие ӗҫлекенсем умӗнче парӑмра. Пурлӑха сутса тунӑ тупӑшпа чӑн малтан налук тӳлеме мар, ӗҫлекенсем умӗнчи парӑма туллин татма усӑ курӗҫ терӗ Иван Моторин. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Етӗрне районӗнче Сӑр кӗперӗ патне пыма малашне ҫӑмӑлрах пулӗ. М7 Атӑл ҫулӑн 582-мӗш ҫухрӑмӗнче ҫӗнӗ эстакада хута кайрӗ. Хальлӗхе кунта тӗрӗслев тапхӑрӗ пырать. Движение открыто! Халь эпӗ Ядрин еннелле каятӑп. Ҫак ҫӗнӗ ҫулпа кайма питӗ лайӑх. Кунталла питӗ лайӑх ҫул тунӑ. Ҫула 2010-мӗш ҫултах тума пуҫланӑ. Кӗпер патне пымалли ҫулсене малтан ҫывӑхри ҫӗре тӗксе йӗркеленӗ. Анчах та юлашки хӗрринче пулнӑран ҫӗр ансах пынӑ. Ҫултан нимӗн те юлман. Ҫавӑнпа кӗпер патне тепӗр кӗпер хывма шутланӑ. Хушма кӗпер 763 метр. Ӑна ҫулталӑк ҫурра хӑпартса лартнӑ. Пӗр миллиард ҫурӑ тенкӗ укҫа тӑкакланӑ. Кунта мӗн ҫӗнӗлӗх пур ӗнтӗ? Эстакада енӗпе туса хунӑ ку ҫула. И кунта ҫӗнӗлӗх вӑл ҫак кӗпере тытса тӑнӑ ҫӗрте тӑварлӑ шывпа усӑ курса вӗсене хӗлле пӑртан тасатма, пӑртан пӑр пуласран тасатма май парать. Эстакада ҫинче шахмат мелӗпе икӗ енчен форсункӑсем вырнаҫтарнӑ. Ҫанталӑк сивӗтсен 15 минутранах форсункӑсем тӑварлӑ шыв сирпӗтеҫҫӗ. Ку ҫул ҫинче пӑр пуласран сыхлать. Кун пек мелпе республикӑра унччен усӑ курман. Ҫак ҫул участокне хута яни хӑрушсӑрлӑх енчен питӗ аван. Вӑл республикӑри авари шутне чакарма пулӑшать. Хушма кӗпер. Ун патне пымалли ҫулсем хӗррипе хунарсем лартнӑ. Ҫулран тухса каясран чараксем вырнаҫтарнӑ. Объекта графикпе килӗшӳллӗн 2020 ҫулхи ҫурла уйӑхӗччен туса пӗтермелле. Тӗп ӗҫсене кунта вӗҫленӗ теме те юрать. Ҫӑва тухсан подрядчиксем юпасене сӑрлама, кӗпер айӗнчи тавралӑха хӑтлӑх кӗртме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Валерий Резюков. Хӑрушсӑрлӑх яланах малти вырӑнта. Терроризмпа кӗрешекен комисси ларӑвӗнче ку енӗпе асӑрхаттару ӗҫӗсене мӗнле туса пынипе тишкерчӗҫ. Лару-тӑру лӑпкӑ пулин те умра ҫӗнӗ ҫул. Эппин самантлӑха та сыхлӑха ҫухатма юрамасть. Терроризмпа кӗрешекен комиссин ӗҫне йӗркелесе пыракан Евгений Терешин палӑртнӑ тӑрӑх, муниципалитетсенче ҫак ӗҫсем тивӗҫлӗ шайра йӗркеленсе пыраҫҫӗ. Терроризма хирӗҫ кӗрешессипе профилактика ӗҫӗсем те тухӑҫлӑ иртеҫҫӗ. Ют ҫӗршывсенчен килекенсемпе тӑтӑшах уҫӑ калаҫусем ирттернине те палӑртса хӑварчӗ вӑл. Палӑртса хӑвармалла, ҫӗнӗ ҫулхи уявсем ҫывхарнӑ май хӑрушсӑрлӑх малти вырӑнта пулмалла. Видеосӑнавсем ӗҫлемелле, йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансен те кулленех сыхӑ тӑмаллине палӑртрӗҫ ларӑва хутшӑнакансем. Чӑваш Республикинчи Шалти ӗҫсен министерстви палӑртнӑ тӑрӑх, регионта пурӗ халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсенче 500-е яхӑн видеосӑнав камери вырнаҫтарнӑ. Вӗсенчен 360-шӗ тӗп хулара. Пиротехника профилактика операцийӗ те ӗҫлеме пуҫланӑ. Унпа килӗшӳллӗн суту-илӳ вырӑнӗсене тӗрӗслеҫҫӗ, пиротехника пахалӑхне, ӑна упрамалли йӗркене пӑхӑннине тӗрӗслеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Пӗр-пӗр тавар туянмалла е тус-тӑвана кивҫен укҫа памалла-и? Общество транспортӗнче билет илмелле е коммуналлӑ пулӑшу ӗҫӗсем. ӗҫсемшӗн тӳлемелле-и. Ҫакна паян пӗтӗмпех банк карттипе тума пулать. Карттӑн майӗсем ӳссе пынӑ май ултавҫӑсем те ҫывӑрмаҫҫӗ. Ҫулран ҫул ҫынсен укҫине туртса илмелли ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ меслетсем шухӑшласа кӑлараҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗринпе тата вӗсенчен сыхланмалли майсемпе шалти ӗҫсен министерствинче каласа пачӗҫ. Ултавҫӑсем чи малтанах ҫынсен тимсӗрлӗхне шанаҫҫӗ. Вӗсем карттӑн номерне, унӑн хуҫи ятне, хушаматне, хӑҫанччен унпа усӑ курма юранине, карттӑн пин-кодне пӗлме тӑрӑшаҫҫӗ. Чылай чухне тӳлеве ҫирӗплетме СМС-ри кода ыйтаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак информацие никама та калама юраманнине асра тытмалла. Кун пирки чылайӑшӗ пӗлет пулин те ултавҫӑсен серепине ҫакланакансем чылай. Кунашкал лару-тӑрӑва ытларах ватӑ ҫынсем, ырра шанакан ӗненекенсем лекеҫҫӗ. Ҫапла кӑҫал ҫынсен банк карттинчи укҫана вӑрланӑ тӗслӗхсем ӳснӗ. Пӗлтӗр 1430 преступлени тунӑ пулсан, кӑҫал 2300 тӗслӗх шута илнӗ. Пӗтӗмӗшле тӑкак 100 миллион тенкӗ патне ҫывхарать. Унсӑр пуҫне суякансен капкӑнне суту-илӳ сайчӗсенче лекме пулать. Йӳнӗ хакпа илӗртекен япалана курсассӑн предоплатӑна куҫарма ан васкӑр. Суякансем ҫавӑн пекех предоплатӑна илсессӗн ҫухалма пултараҫҫӗ. Пӗр счетран теприн ҫине укҫа куҫарма карттӑн номерне пӗлни те ҫителӗклӗ. Пин-код вӑрттӑн сӑмах кирлӗ текенсене ӗненмелле мар. Ҫак даннӑйсене банк ӗҫченӗсене те калама юрамасть. Интернет урлӑ тавар туянма уйрӑм банк карттипе усӑ курсан аванрах. Ҫак сӗнӳсене шута илни ултавран сыхланма пулӑшӗ. Ирӗк памасӑр карттӑ ҫинчен укҫа илнине сиссен банка ҫийӗнчех шӑнкӑравламалла. Право хуралӗн органӗсене те укҫа вӑрлани ҫинчен систермелле. Кашни тӗслӗхпе полици ӗҫченӗсем тӗпчев ирттереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Ӑнӑҫуллӑ пулас тесен ҫаврӑнӑҫуллӑ пулмалла. Пуласлӑх ҫитен вара вӗреннӗ чухне шутламалла. Услам ӗҫне кӳлӗнес текен ҫамрӑксем валли ҫулсеренех хӑвӑр стартап ятпа конкурс йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал унта Чӑваш Енри студентсем 500 яхӑн проект тӑратнӑ. Пӗри шалти туризма аталантарасшӑн, тепри спортзал уҫасшӑн, виҫҫӗмӗшӗ вара апатлану енӗпе хӑй ӗҫне пуҫарасшӑн. Республикӑра услам ӗҫне кӳлӗнес тӗллевлӗ ҫамрӑксем ҫулран ҫул нумайланса пыраҫҫӗ. Анчах та бизнес йӗркелесе яма ҫӑмӑл мар. Кунта пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксем ҫакна питӗ лайӑх ӑнланаҫҫӗ, ҫавӑнпа та тӗрлӗ конкурс проектсене хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Ку тытӑмра ӑнӑҫуллӑ ӗҫлесе пыракан усламҫӑсенчен сӗнӳ-канаш илнисӗр пуҫне проекта пурнӑҫа кӗртме укҫа-тенкӗ те выляса илме май килӗ. Чи пӗлтерӗшли проект социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пулмалла. Президентский грант фондӗнчен эпир укҫа илтӗмӗр. Призовой фонд темелле ӗнтӗ 100 000 яхӑн. Эпир шанатпӑр ҫак фонд ӳсессе конкурс вӗҫленсе пынӑ тӑрӑх. Хӑвӑрт стартап проекта кӑҫал 500 яхӑн заявка тӑратнӑ. Вӗсенчен тӳресем 100-шне суйласа илнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене темиҫе тапхӑрпа ирттернӗ тупӑшу хыҫҫӑн ака уйӑхӗнче палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Павел Иритков. Республикӑра кӑҫал 26 фельдшерпа акушер пункчӗ хута кайнӑ. Вӗсенчен иккӗшӗ Елчӗк районӗнче. Ҫулҫӳревре пулнӑ май пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Вырӑскасси ялӗнче вырнаҫнӑ ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пунктне ҫитсе килчӗ. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Елчӗк районӗнчи Вырӑскасси ялӗ районти тӗп больницӑран 17 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та кунта пурӑнакансене тӗп сыватмӑш ҫуртне ҫӳреме кансӗр пулнӑ. Чирлесен, тухтӑртан кирлӗ канашсене илме е сывлӑха тӗрӗслеме ялта фельдшер пункчӗ пулнӑ-ха. Анчах хӗл кунӗсенче кунта сивӗ. Чирлисене йышӑнмалли пӳлӗмӗ те тӑвӑр пулнӑ иккен. Нумаях пулмасть кунта фельдшерпа акушер пунктне хута янӑ. Эпӗ ӗнтӗ ҫакӑнта икӗ ял халӑхне пӑхса тӑратӑп. Ҫӳлкӳлпе Вырӑскасси халӑхне вӗсем ӗнтӗ 200 тӑвӑнса ҫын пулӗ пирӗн. Вӗсенчен 20 ачасем. Ӗҫе килсен киле те каяссӑм килмест темелле ӗнтӗ. Шутсӑр лайӑх ӗнтӗ. Кунта вӑй хуракан медицина ӗҫченӗсем кашни ҫынна тарават кӗтсе илеҫҫӗ. Эмелпе ҫеҫ мар, ырӑ сӑмахпа та сиплеме пӗлеҫҫӗ вӗсем. Фельдшер пунктне кашни эрнерех вырӑнти тухтӑр, педиатр, медицина сестрисем килсе ҫӳреҫҫӗ. Сывлӑх шайне тӗрӗсленипе пӗрле кунта час-часах профилактика ӗҫӗсене те ирттереҫҫӗ. Васкавлӑ тата ытти мӗнпур енлӗ пысӑк пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗсем памашкӑн кунта мӗнпур условисем туса панӑ. Кирек мӗнле ыйтупа та кунта вырӑнта татса пама пулать. Кунта ӗҫлекенсене услови лайӑх туса панӑ. Питӗ вӑйлӑ. Ҫынсен килес кӑмӑлӗ кунта яланах харсӑрланса тӑраҫҫӗ. Кунтан тухса кайсан сывалнӑ кайнӑ пек туяппӑр хамра теҫҫӗ. Питӗ савӑнӑҫ. Ял илемӗшӗн, ял пурнӑҫӗн пире ваттисене питӗ лайӑх ку ФАП туса пани. Фельдшер пунктӗнче пур енчен те хӑтлӑ. Ӗҫлеме, тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ пама пур мел те ҫителӗклӗ. Ҫапах кунта ҫамрӑк шур халатлӑ ӑстасем ҫукки ҫеҫ чӑрмав кӳрет. Вӗсем ялсене таврӑнасса кунта ӗҫлекенсем те, сыватмӑша ҫӳрекенсем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтсе, шанса пурӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Богдана Дойникова, Игорь Зверев. Чӑваш Ен тӗп хулинче Раҫҫей Геройӗ Николай Гавриловӑн парнисемшӗн ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен турнирӗ пуҫланчӗ. Тупӑшӑва ҫӗршывӑн 18 тӑрӑхӗнчен 130 ытла спортсмен ҫитнӗ. Ӑмӑрту кӑҫалхипе 15-мӗш хут иртет. Унта 17 ҫултан аслӑрах арҫынсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем 10 виҫере тупӑшӗҫ. Чӑваш Ен чысне 40 ытла спортсмен хӳтӗлӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем Раҫҫей спорт мастерӗ ята тивӗҫӗҫ. Дагестантан, Якутинчен калас пулсассӑн Чурапчаран пур, ҫав пек питӗ паллӑ спортшкол, ҫак ҫӑмӑл майпа кӗрешекенсене хатӗрлет вӑл Чурапча шкулӗ. Ну, пирӗн вӗсем хушшинче пирӗн атьсем те лайӑх атьсем пур. Каласассӑн Самарин Руслан мастер спорта, Саша Федоров тоже Шупашкар хулинчен. Эпир ӗненсех тӑратпӑр ӗнтӗ, ыран вӗсем финалта кӗрешессе. Асӑннӑ спортсменсем хӑйсен тытӑҫӑвӗсене ҫӗнтерӳпе пуҫларӗҫ. Турнирӑн юлашки тапхӑрӗсем ыран иртӗҫ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Ольга Пырочкина, Валерий Резюков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Малалла ҫӗнӗ ҫул сӗтелӗ ҫине мӗн лартмаллине пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ҫитес ҫулччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ шӑпах уяв сӗтелне мӗн лартасси пирки шухӑшлама вӑхӑт. Камчатка пуллине вара маларах туянса хума та юрать. Ҫак кунсенче ӑна МТВ-центр суту-илӳ комплексӗнче туянма пулать. Коптится все из свежего сырья. Шӑнтса ирӗлтернӗ пулла мар, тин тытнине тӗтӗмлетпӗр. Ку мӗн пур усӑллӑ енӗсене упраса хӑварма май парать. Вӑл шутра омегӑпа аминокислотасем. Чавыча, треска, палтус, кальмар, корюшка, Камчатка пуллисем курав сентри тем тӗрлӗ ҫимӗҫпе йӑтӑнса тӑрать. Техӗмлӗ шӑршӑ аякках сарӑлать. Суту-илӳ куравӗ пирӗн патра куллен иртет. Ҫавӑнпа та сутуҫӑсен умӗнчен ҫын татӑлмасть. Хальхинче 45 тӗрлӗ пулӑ сӗнеҫҫӗ Шупашкарсене тата республика хӑнисене. Хакӗ йӳнӗ мар, анчах питӗ тутлӑ. Кун пеккине лавккара тупаймӑн теҫҫӗ туянакансем. Паян чавыча пулӑ илтӗм, икра илтӗм. Селедка илес тенчӗ манса карӑм, ну, тепре килсен селедка та илӗп. Уйӑх каялла ҫавӑн пекех чавыча икра илтӗм, ҫисе ятӑмӑр. Халь илтӗм те ҫӗнӗ ҫул инҫе мар, пӗртак шӑнтса хурап, ҫӗнӗ ҫул сӗтелӗ ҫине кӑларса лартап. Савӑнтарап килтисене. Чавыча пуллине пурин те тутанса пӑхмалла теҫҫӗ курав сутуҫисем. Патша пулли теҫҫӗ ӑна. Лососе тата фореле бассейнра ҫитӗнтереҫҫӗ пулсан, чавыча ҫут ҫанталӑк шывӗнче ҫӳрет. Вӑл ҫуллӑ ҫемҫе какайпа палӑрса тӑрать. Кунта вара тӑварланине те, сивӗлле е вӗрилле тӗтӗмленине те туянма пулать. Чавыча пуллин вӑлчине те витаминсен пуххи теҫҫӗ. Б, С, Д ушкӑнри витаминсемпе, йодпа, фосфорпа пуян вӑл. Темиҫе татӑк бутерброд ҫисе йод тӗлӗшпе талӑкри нормӑна тултарма пулать-мӗн. Пирӗн тӑрӑхра вара ҫак микроэлемент ҫителӗксӗр. Камчатка пулли курав МТВ-центр суту-илӳ комплексӗнче раштав уйӑхӗн 18-мӗшӗччен ӗҫлет. Ҫӗнӗ ҫул сӗтелӗ пуян, ҫитес ҫул тулӑх пултӑр.